Фарон Лескены бындуронӕй сцалцӕг кодтой бынӕттон культурӕйы хӕдзар. Уыцы хъуыддаг къухы бафтыд федералон программӕ «Развитие культуры и туризма», зӕгъгӕ, кӕй бахауд, уый руаджы. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕхи аивады фӕлварын райдыдтой. Алыхуызон къордты архайынц 150 сывӕллоны. Сӕ арӕхстдзинад ныридӕгӕн ӕгас бӕстӕйыл айхъуыст. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сӕ къухы, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бадзиты Аринӕ ахуыр кӕны дала-фӕндырыл цӕгъдын. Фыццаг хатт ӕй куы фехъуыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕлтӕ зӕрдӕйы баззадысты. Культурӕйы галуанмӕ алы хатт дӕр цингӕнгӕйӕ фӕцӕуы. Я хожу на этот кружок, потому что я хотела научиться играть на национальных инструментах. Мы разучиваем разные осетинские мелодии, например, дигорская хонга, девичий, заманкурская хонга. В дальнейшем я тоже хочу играть на этом инструменте. Адӕмон музыкалон инструментты оркестрӕй Лескены культурӕйы галуаны сӕрыстыр сты. Сӕ арӕхстдзинад ӕнтыстджынӕй равдыстой канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сабиты бон у алыхуызон сфӕлдыстадон къордты архайын, театралон, нывкӕныны, кафджыты ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй фӕсивӕд архайынц кафджыты къорды, ӕдӕппӕтӕй 90 сывӕллоны. Кафгутӕмӕ цӕун цуппар анземӕ ардӕмӕ кафун хъӕбӕр берӕ уарзун. Ӕнӕ кафгутӕй мӕ цард нӕ уинун. Хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун нӕ художественный руководителӕн. Ӕгас рӕстӕг кӕдӕй ма хӕццӕ уодӕй нин байамудта хъӕбӕр берӕ хуарз кӕфтитӕ. Ӕрмдӕсныты къорды лӕппуты ахуыр кӕнынц хъӕдырмӕгимӕ кусын. Фыццаг рӕстӕг дзы арӕзтой хӕдзарӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ, фӕстӕдӕр та райдыдтой рӕсугъд хӕзнаӕвӕрӕнтӕ аразын. Фидӕны сӕ сӕ зӕрды ис сӕ куыстытӕ равдыстытӕм арвитын. Сывӕллӕттӕ культурӕйы галуаны секциты зӕрдиагӕй архайынц. Сӕ фӕтк та сын афтӕ сарӕзтой, цӕмӕй уыцы иу сывӕллоны бон уа цалдӕр къорды архайын. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабитӕ се ппӕт дӕр сты курдиатджын, ӕрмӕст сын сӕ курдиат раргом кӕнынмӕ хъӕуы баххуыс кӕнын. Нӕ аивади хӕдзари фӕстаг рӕстӕг цӕуй дессаги дзӕбӕх куст. Мӕнмӕ мӕхемӕ уотӕ кӕсуй. Цӕмӕ кӕсуй, уой дӕр зӕгъдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуӕрзӕрӕги адтан, ремонт нӕ скодтонцӕ. Ма нӕмӕ чи секцитӕ кустонцӕ, уонӕбӕл ма ӕфтуйгӕ дӕр бакодта. Сувӕллӕнттӕ нӕмӕ ӕнӕуой дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх цудӕнцӕ. Нӕ бон чи адтӕй, уомӕй син ӕнӕремонт клубби дӕр мадзӕлттӕ кодтан. Нур ба нӕуӕхӕн мадзӕлттӕ кӕнун дӕр нӕбал гъӕуй, уой туххӕй ма син арӕзт ӕрцудӕй фадуӕттӕ, цӕмӕй хуӕздӕр архайонцӕ уобӕл. Культурӕйы галуаны ис чиныгдон дӕр. Арӕх дзы аразынц литературон изӕртӕ ӕмӕ алыхуызон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сабитӕн радзурынц рагон кусӕнгӕрзты тыххӕй. Иудзырдӕй, алчидӕр дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддаг. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.